ei hakka siin vehkima midagi ma kuradi sirbiga, kas sa oled kommunist? Play demo. Play the demo. Hardcore, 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 ei, hardcore, ei, hardcore, ei. Hardcore, hardcore. Me jääme standardi peale, just okay. For the fun of it. Meelmõigur tegin easy peal. Ja ikka ei saanud hakkama. Ja ikka ei jõudnud lõpuni. Nii, Ethan Star, Might Be in the Castle, Entered Looming Castle with a Single Ray, bla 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 bla. Castle Dimitresk. Oi, blin! Mulle juba ei meeldi. Ma juba kuulen mingid hääli, mida ma ei tahaks võibolla kuulda. Okei, siis on hästi. Yes. Issand jumal. Kus? Treasure. Examine. Kas siin on ka see? Eelmine kord oli. Ei ole. Siin see kord ei ole siin mitte midagi. Ilus pokaali sääne, sest. Aga ilus, jah. Aitäh. Mul ei ole aega siin mingit pokaali vahtida. Jah, kaits on siin. Ma näen, et sa oled närvis, väh? Kas ma kura vaatasin, et see on keegi? Keegi on oma rüü. Keegi on oma rüü siia, et... Examine. Easy to pick lock, väh? Mida mul ei ole? Lockpick. See on uks, mis viib tundmatusse. Maidens of the Harvest. It's... jumal tänatud. See tähendab, et me peame midagi leidma, kuskile mujale minema. Crouch, stand. Aha. See on peaaegu. Pead kaminasse või? Jah. Okei. Why not? Kas on... Nii. Meeldan, et see on siis see... Läks ta rotid ikka nagu. Kas ma tahan? Am I stand up? Miks sa arvad, et siin on keegi? Ma arvan, et igal pool on keegi. Okei. Selles mõttes, et see ei ole mingi eksklusiivne arvamus just selle konkreetse ala jaoks. Sarkofaaga. Ma arvan, et... Maroon Eye Ring. Ma tean seda. Noo. Aitäh. Kui keegi mind siit teiselt poolt haarab, siis ma lasen täis ennast. Ma on hea meel, et... Miks sa ütled mulle run? Miks sa ütled mulle run? See ei ole üldse hea, et sa praegu ütled mulle run. View map. Aitäh. Ruttu vaatame. B chamber. Mis asi see on? See on see. See on see eeldatavasti koht, kus me tulime. Eks siis... Ma arvan, et sa lähed sinna suure ukse juurde, siis seal keegi tuleb ja siis hakkad jooksma. Kas see on asi? Miks te? Mis asja? Miks siin on mingid elaborate... Oota. Lähed igaks juhus teisele poole? Ma lähen igaks juhus teisele poole. Okei. Ma loodan, et keegi siit... Kui siit tuleb keegi? Ma ei tea, kas see oli hea idee muidugi. No tavaliselt lukust lahti uksed on paremad kui lukus uksed. Minu kogemus vähemalt ütleb siukest asja. Seal on asi. Siin on hästi palju uksi. You can't use that here. Cool. Siin. Ei, okei, siin on mingi... Mingi patareid tuleks nagu sinna panna. See siis on. Kas keegi... Kas oli mingi... Ok. Nii. The angel of pleasure appreciates art best kept behind the gilded door. Cool. The angel of sadness. Kõik on inglid. Ja need on nii palju. Kas siin on midagi head? Ja nagu ma sinna ülesse... We meet again. See tüüp. Duke? Kus sa teda varem kohtunud oled? Ma olen traileris teinud. Okei. And have you found your daughter? Ma ei tea, miks ta nagu igal pool lihtsalt on, aga... If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chamber. Ära ütled, ma pean minema kuskile private chamber. Don't risk? The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky.
Maybe not. Jah. Aga sa saad tema kast asju osta, okei. Vaatame, mul tõenäoliselt ei ole rahja, aga cool, Gunsmith, Duke's Curse. Best Bangs, vaatame, mis Best Bangs. Sul on viis sotti. Ah, ongi või? Oh, viis tonni. Viis tonni, jah. Viis tuhat leid. Kas ma saan kohe osta endale püsteli? Jaa. Select. Ei saad level upida. Okei, mul ei ole isegi püsteli käes. Anna mulle shotgun. Noh. Jah. Jah, palun. Please come again. Oo, mul oli püstel isegi taskus. Crescent bla bla bla, jadi jari jara. Yes, examine. Jälle. Mida me examine siis? Oot. Kus on key items, kas me saan seda? Jep, me tahame seda. Kas see võib siia käia? Tengit, ei käi. Ta on seda puslet lahendada. Nii. Sa vist pead minema sinna isiklikku kambrisse või? Kõige isiklikumasse. Sinna ülesse. Oota, ma natukene vaatan siit poolt enne. Kas siin on ka miskit? Tere! Kas see on uks? See on küll uks. Oi ei. Oi, see uks mulle ei meeldi. Ma olen näinud seda. Traileris või tähendab ühes videos. Mis seal juhtub? Suur kübaraga taam. Okei. Meie kõigi... Meie kõigi lemmik. Meie kõigi märge tunenägude viljastaja. Siin taas me oleme olnud. Jaa. Kas kuuled ka mingit hingamist või? Ma kuulsin midagi küll. Ma ei tea, kas see... Okei, see uks viib siit ülesse. See on see... Oh, jaa. Unlock it, palun. Siis kui meil on vaja pärast jooksma. See on see koridor, kus ma just vaatasin üles. Vaatame korra siia. Oi jumal, miks siin nii palju käike ja värke on? Miks nii pime on? Miks nii pime on, jah. Oi. Kas need on päris küll? Oh, siin on midagi. Deliver your one mail, 3 emails, Mother Miranda, Duke Business Discussions, The Duke. See on siis see suur poiss. Miks ta... Ta oli tõesti suur. Ta oli tõesti, jah. Mida sinna private chambersesse minna? Tere? Oh, jumal tänatud. Igaks juhuks. Ma arvan, et see pump ei tee väga sellele vampiirile midagi. Okei, ma võtan selle peal kõigult. Okei. Wine room. Siin me oleme olnud. Jaa, väga hea. Sure. Ka ei toimi seal midagi. Selge, väga hea. Tore. Yes. Siin ei saa midagi lahtida. Ei saa. Siin läheb ainult vaadata. Kuidagi aegles algusega tema. Palun ära sõnu ära. See ei ole see moment. Lock from the other side. Jah, thank you, sweet Jesus. Siin ei ole mitte midagi. Me ei taha joosta ka. Keegi kuuleb veel. See oleks ekstra halb. See nüüd on Resident Evil Village'i viimane demo, on ja? Põhimõtteliselt need kaks demo, mida me oleme nüüd mänginud. Need on... Okei, see on uks on siin. Need on järgmisel nädalavahetusel salvestamise hetkest. Esimene teine mai või mingi sõike hetk. Siis nad olid 24 tundi. Tere! Fucking... Siis nad olid lihtsalt 24 tundi, mis toimus? Ei, juu, rõve! Miks mu... See on küll tore. Go! Can I just go? Uks? Ei? Okei, see uks? See ei saa, oota, seal ei veel midagi. Mine, tee midagi. Võta eest ära. Mine. Mis, kus? Ma kuksin alla. Halb. Tegelikult päris hea ju. Või?
ei, mitte miski ei ole siin mängus hea. Okei. Okay. Ma sõn bla bla bla, it was quite big. Okei, okay, see ei ole see moment. See ei ole see moment üldse. Ühesõnaga, mai esimene nädalavahetus. Või mai esimene kuupäevad või? Mõlemad teised. Need mõlemad kaks teema on siis ka teiste platformidel saad veel. Sa näed, yeah. seal juba on ees keegi. Miks sa lähed sinna? Sest see on ainuke koht. Sa ju näed, et ta on seal. Ta läheb ära kohe. Ta on ikka suur. Ta, hohoho. Massiivne. Ma ei taha sinna minna. Ma ei taha minna sinna. Miks? Miks? Laske mind. Ma olen isegi... Lähme üles tagasi. Ei ole nii. Nad saadavad... saadavad mind sinna. Kuhu nad saadavad? Sinna, kus me esimeses teemas alustasime. Vangikong. Okei. Okay. Iu. Mm-hmm. See on suur iu. Kogu see situatsioon. Seda ka ma Miks nad annavad mulle nii palju... Iga kord, kui mäng sulle kuule annab, siis sa aimad halba kohe. Jah, ja, ma aiman väga palju halba. Ma muud ei teegi ainult halba. Trust in light. Jah, cool. Okay. Äkki sa pead need teised ka põlema panema? Ei tea. How do? Tükkad selle sinna külge, ma arvan. Vaatame. Kõmilist. Eh! Ja. Oppa! See on küll huvitav. Usle. Oh. Trust in light. I will not trust in no one. Siin on mega pime. Siin on... No mäng ütleb trust in light ju nii, et... Kus ma saan? Antke mulle lighti natukene. Kimi saam light. Aga siin peabki nii fucking pime olema. Kuidas no, sealt saad ju sisse minna, see on auk jo. Võtta. Oh, ei. Okei. Okei, nüüd on kriipi nagu. You think? Siin on sisse minna. Ai. Anke mulle see pump. Ma lihtsalt vaatan natukene. Arvad, et sellega oled julgem või? No, ma olen natukene julgem sellega. Sul on õnneks sellel 5 kuuli, nii et... Mis tõenäoliselt lähevad mööda kõik. Aga see on okei. Kas see on see koht, kus me läheme siin teisele poole? Siin ei pea isegi roomama. Ei! Iu! Miks? Mind ei huvita, mis siin kirjas on. Mind kohe üldse ei huvita. See huvitab rohkem siis. Linn! Nad tegid seda jälle. See on teine kord. Miks siin nii palju neid? Kuks see on? Kuuleka mingit häält, jah? Jah, ma kuulen seda. Proua! Kaks prouata. Oh! Oi jaa, nägid siin läks. Ikka ei piisele. Ei, anna siia. Nii. Need on isegi üllatavalt kiired jo. Ära löö. Ei, anna nuga talle. Ei, ära hakka, palun lööma. Võtta see nuga välja. Ei, tule kirvega. Kes see kirvega tuleb? Oi! Ai. Kus ma olen? Ma ei tea, ma olen mingis käigus kinni. Kus nad nii tugevad on? Ma ei tea, miks nad üldse on? Ma olen kuskil, oi, Kristal Skull. Anke mulle, palun, natukene armu! Leb, ego. Reload, palun ruttu. Thanks. Mm-hmm.
Crystal Skull, jah , see on tõesti palju neid oli nüüd lõpuks , ma ei saanud ka aru , kolm või ? praegu oli kolm , ei , neli palun ära , ära , ära . Mis pidi ma olen , ma isegi näen sind , kiire ennast nii , anna mulle need leid , need 420 leid . Lei on siis kohalik rahaühik , nagu ma saan aru , jah . Pipebomb , nüüd sa siis annad mulle . palju neid veel on ? appi , kas ma saan siit läbi minna ? ma ei saa siit läbi minna . ta tundus täpselt siuke koht , kus saad , jah ? seal on veel kastid , mis saad lõhkuda , jah . Anna mulle herb , jah . Palju meil , kolm , ei ole ka , see on päris hea , see on päris hea . Kas ma lähen , ei , see läheb tagasi vist . Metal scrap , give me all of it . siin sa nagu oleksid käinud ju . jaa , see oli see suur ruum , kus me olime , ma lihtsalt vaatan , mis siin veel toimub . Metal scrap on hea , see tähendab , et saab kuule teha . see kast on hea , see tähendab , et siin on midagi . Handgun ammo , mu lemmik . ometigi tore uudis . mu lemmik , nii , aga nüüd ma pean küll veel siia minema . kas sa praegu nagu orienteerud ka selles vangikongis või ? enam-vähem okay. . see on koht , kus me ei olnud enne , sest siin hakkasid need tüübid tulema . ja võib-olla tulevad . ja tõenäoliselt . jep . ei hakka siin vehkima , midagi sa kuradi sirbiga , kas sa oled kommunist ? ei , op, võta püstol välja , mine mujale , ma ei tea , kus sa teine on . Reload , palun . No. Miks sa kükitad , seal on veel üks . ei ole nii , palun , kas ma olen surnud , jookse . ma olen natukene surnud , võib-olla mine . kas ma jõuan nagu craft ida ? mis sa craft ida saad siin praegu ? Seda . jah , restore health , palun . jah , palju teid on , Jeesus Kristus . aga kui ma lähen ülesse lihtsalt . Lähed ära siit lihtsalt , jah ? kui ma lähen lihtsalt ära siit . siin on vaja mingit võtit või ? miks te teete minuga nii ? miks te teete minuga nii ? miks? Tädi , ära tee . kärps on ei ju . kus ? üldse ei orienteeru praegu , kus see jookseb . absoluutselt kadunud . ei saa aru , kus . kus on miski ? kas see on , üles, alati üles. Me ka ei suuda ära oodata . Shotgun ammo , mine mujale , palun , neiu , kas te , ma ei saa ju sulle väga tämmi teha ega ju , miks ma olen , kus ma olen , mine, vajuta , mine . palun . kas see pidi juhtuma ? tundub nagu pidi .